Jessie, qui n'aurait pu venir. S'il vous plaît, soyez indulgents, je découvre un peu le texte. Ça s'appelle en mode corporel, en mode incorporel. En mode incorporel, incorporé au monde de l'endormissement, que l'arôme sinueux du café frais coulé ne parvient pas à rompre. Filons de sentiments égarés dans les limbes cérébraux, dépôts en strates de peine et regrets éparpillés dans les veines. Ivres, vivre les rêves comme des réalités sombres et pluvieuses, les chaussures imbibées clapotant dans les caniveaux en crue. Une fille onirique passe, illuminée d'étincelles électrostatiques, entre les cuisses gainées de nylon couleur fuchsia, zigzagante entre les ignames, poussée là sans raison avec alacrité. Ébloui par la beauté de la laideur, étonné par la laideur de la beauté, molesté de pensées immatérielles transitoires, incises, futuristes. Prophétie de mendiant, caprice pervers du moi profond. Troublé de changer, trahir, essayant en vain de combattre ce révisionnisme perpétueux, prétentieux et arrogant qui nous submerge, émasculé par cette vision inerte dans une immobilité si agitée, l'assujettissement du corps, endormi par l'inquisi interrogatoire, prête à flamber au sommet des bûchers de 300 ans d'inquisition, être le dernier des 2500 morts au nom de Dieu, surplomber le tas de cadavres empilés, les uns sur les autres, annihilés, balayés, effacés, passés et à venir, ne tenir qu'au présent. Oiseuses autoconversations qui finissent toujours en tas de boue, ressentir la fissure glacée, crissant entre les dents, embrasser la chute. Allégorie métaphorique entre les lobes cervicaux qui s'acheminent lentement jusqu'aux fonctions sympathiques dans le cortex du cervelet, arborer les yeux clos, les accents graves à droite, aigus à gauche, des sourcils qui se froncent sur commande neurovégétative. En mode incorporel, incorporé au monde de l'endormissement, relocalisation de ce qui reste de personnalité, s'assurer que jamais le soleil ne puisse se coucher sur l'empire des hommes. Bouger les doigts, comme pour pianoter sur l'infini une musique inaudible. Tenser ce qui vit, les yeux, esclaves transparents de l'âme qui exposent au grand jour leurs sentiments beaux, bons ou mauvais. Réhabiliter dans le panthéon mythologique les anges déçus, Barakiel, Jekam, Sariel, Tammuz, Rémiel, Moloch, Belphégor, Nelkaël, Azaël, Gadrel, Arioc, Canaël, Ézéchiel, Lucifer. Comme la marque laissée par une irradiation subite, mortelle, inattendue. Écroulé sous les ombres jetées des nuages, y laissait indélébile son empreinte. Défilent les paysages étripés, écrasés de pénombre qui nous hantent, profondément enfouis dans le subconscient, inconscient de la conscience. Absence de Dieu, présence du temps, corollaire implacablement établi. Et enfin, corporellement incorporé au monde du réveil, par on ne sait quel stimuli, avoir une niaque d'enfer sans même en savoir le pourquoi, et accepter, comme si de rien n'était, cette érection sans motif, symbole de nos puissances. En mode mortel corporel, reprendre les sinuosités aléatoires du chemin de l'éveil qui nous ramènera inéluctablement vers l'endormissement réparateur des tromperies, l'autre vivance, où passent les vivandiers de l'âme munie de cantines absurdes dont provisoirement nous sommes les prisonniers choisis. Amen.